Magandang hapon, mga kabukid. Dito na naman ang kabukid vlog para mangharana sa maulan na kahapon. Samtang nagulong agniya manina mo sa manindot na harana. Harana sa kahapon. Harana sa maulan nga kahaponon. Maraming salamat. Yun ang dalit sa kahaponon. Harana sa gitara. Harana sa
kahaponon sa kabugnaw niya pala. Maraming salamat, kabukid. Please support my vlog, kabukid vlog.